Okay, hi. Is mis Sinéad ní Chofaigh agus is múntar Alín mé is as bailile lé mé. Agus inniu Tom chun leart liv faoi chun is Ceardaíocht agus Alín na dhéanamh in éach le páistí agus tá cúpla smaointe a goma seo agus tá chun in na céard a dhéanamh in éach libh nacht. So má tá píosa pop ar got agus peann bei sin úsáidach. Agus sinné má tá ceisna a gcuibh is féidir le bhór lábha chur an áidir nó mar tá ag dul rug tapaí aberlam le a hall. So an céad rud bhíos chun rud é gna dhéanamh de lá le Valentín ach ní dólam go bbeidh sibh sa rang ag ceann seachtain mar sin tam chun Naíonraí agus rud é gna dhéanamh do lá na mórthacha. So an céad rud atá a dhéanamh agam ná tam chun sup popéir a dhéanamh cosú lei seo agus is rud anúsáideach é seo mar is féidir leat go leor rudaí a dhéanamh astú. So an céad rud a dhéanann tusa ná ba tusa chun é seo a olbhú an ihe roimhe agus tá chun píosa popéir so seo popéir ní carta é so popéir a gcearr amach atá chu teamh le seo agus chomór le leathnach mar seo. Agus is cuma faoi rialóir agus is cuma manahfuil sé farfa. So, chun é seo a hasnú tam chun glú a chur ar an imime, díreach síos an seo ó bór go bun. So, glú is ní bain na páistí ag déanamh seo, ba tusa ag déanamh seo chun an rang a olbhú ribh an rang. So, tá glú a gom díreach síos an seo ar an imime. Agus tam chun scoop paint all no is féidir peanna úsáid agus leis an glú an seo ar bun tá an scoop sús agus tá an popéir ar taobh mar seo agus le píosa beag a gobba amach an seo tam chun é seo eile agus é a chur timpeall agus is rud an éasc é seo tá casa timpeall an scoop mar seo. Is féidir bheith sinna eáil agus an sin sleanam amach an scoop agus sin é tá an sup déanta éasca lei sin. Agus má tá aber gohfuil deithnar sa rang agat tá tú chun dóide ag cíndíobh seo a dhéanamh gá ceann sa bhreis ar agla go déanann na páistí aon botún nó lofa a cha. So an lánaigh tá tú chun an board a laga. So an céad rud nuair tá tú déanamh nuair tám féin ag déanamh rang le páistí, ní dearm pól móra tarn seo tam chun é seo dhéanamh leat. Is suirt cuireadh é. So lagan tú amach an board agus síonn tú síos ag an mór in éach le na páistí. Agus tú ag laga amach an board tá tú chaint leat féin is soort scéile atá tú ginsin leis na páistí. So seo tám chun sup a chur síos agus inis tá réiteoir píba ag tastáil. So chur méid chuirnín ar bun an réiteoir píba an seo. So seo no sin de rud é gan eile. Tá chun réiteoir píba aáil agus tá chun fáiscín popéir a chur ar bun mar seo. So na rudí a bheith os cóir na páistí ná an sup, an pipe cleaner leis an fáiscín ar bun, agus daithne agus síosúir. So seo iad na rudí a bheith os cóir na páistí. Agus tú ag tosnú sín tú síos agus bhfuil leat, okay, is mála móham an dá cuircra mar sin tam chun cuircra a chur ar an sup agus bíonn tú chaintló mar sin agus aberló bhfuil tú is malam sa ráiste mar sin tam chun a ráiste a chur. Beidir go déanamh méid cúpla cearcail agus tuigeann sibh lean tú raibh mar sin agus nuair atá an sup dáta isteach na géir seo dhéanamh go tapaí. Nuair atá na sup dáta isteach ag na páistí tá chun an síosúir a fiochas sús agus a ríist gan rá le na páistí, okay, bí gearra amach, so aberlam.
Gama leis go bhfuil si an seo? Tá, right. Okay. Bhí duine gine gléachar ma inon sin an rud a tharla an sin. So seo é tá mé chun cuirníní a dhéanamh as an tup an seo. So ag caint leis na páistí, okay, fáin suasúr a hain, a dó, a trí, agus mar sin de. Agus an sin ba cuirníní beaga cosú le seo déinte acu, is ba sin ba níos mó daithne ar. Agus an sin, tá si seo an éas go domsa agus díobse ach tá si beagáín casú dus na páistí agus banna siad ansólt as rud éigen mar seo a dhéanamh. So tá tú chun na chuirníní a chur ar an pipe cleaner cosú le seo agus leanan tú a raig go dtí go bhfuil siad go léir ar. Now, is féidir é seo a dhéanamh le chuirníní atá déanta hena féin ach bain na páistí anbródúil as chuirníní a dhéanamh iad féin agus ba siad ansásta rud mar seo a chuirt dus na máthacha. Agus an sin tá na chuirníní ar agus aber le na páistí inis go bhfuil siad chun póg a dhéanamh. So mar seo déanann tú X, so is póg é seo. So seo bhealach go féad leat é a bhíú dus na páistí atá cothóg le na páistí tá san íonra. So X mar seo, póg dus na mammies agus an sin é seo a chasa timpeall. Inis béidir go béis carreg tastáil agus béidir nach bai ag an am seo agus sin é rinne siad brasláid all-in dus na mammies agus bei na mammies ansásta lei sin is ben na páistí anbródú las. Agus rud ag an eile go féidir leat a dhéanamh nach charta agus ma dhéanann tú carta leis na páistí a tú chun é seo eile agus é chur agus tú leaga an mór an carta a chur as chuir na páistí agus dahanana féidir glú agus féidir sparkles nó péród agus is féidir le na páistí tríle bhaint as éonród agus botúna dhéanamh agus péród is cuma ná aberló go rinne siúd éonród ní ceart nó ní chóir éonród a ráló. Agus an sin nuair tá an carta déanta féidir go féidir lo a anam féin is scrí stig ann agus an sin leis an fáiscín pápéir tamad chun é seo a chur sa charta agus an sin tá carta dus na mammies agus tá bruntanis taobh stig agus bei na páistí ansásta le rud mar sin dhéanamh. All right, go maith? Okay, lean mid a raig. Tám chun rud éigean a dhéanamh do lá féile pádraig. Inis, so a réist tá chun é seo olbhú an ihe riba agus rud a dhéanamh tú féin aber go bhfuil daidir sa rang a réist den dóiag cín. So tá chun an píosa carta seo a ile i ceara físa mar seo. Agus tám chun seamróg a haingt ar seo tá seamróg an éasca agus lig ort go bhfuil tú ag tarint crí gan an bun. So is féile gatain ag crí a haingt. So mar seo, so is crí é gan an bun. Digan sibh agus an sin cás é agus den crí eile agus a réist tá mé chun crí eile a haingt ar agus an sin ar bun bé an stem. So nuair tá sé sin déanta tám chun é seo a gearra amach agus nuair gearra amach é be ceara seamróg agam. So a réist ní ben na páistí ag déanamh é seo beag tusa ag déanamh é seo agus mullandíh a gcónaí. Well, miss you dollar tappy. No, come on. Mullandíh a gcónaí nuair tá tú chun céird a dhéanamh in éanacht le na páistí. Tríle bhainte as tú féin. An sin má banan tosta trí las ba is a gut céird iad na deacrach de bheits ag na páistí. Conas is féad leat é a fiasú, cad iad na botún nó
ein rud mar sin. So agus freisin by the cean féin dénta agat agus mar sin by is agat céco éasca is atá sé. So inéis tá ceithre seamróg a gom agus tam chun an bord a lagad as na páistí agus lei sin dhéanamh tam chun cipín beag gom leis bin. Tam chun cipín beag a chur an seamróg ar cúil an seamróg le píosa beag tape an seo. So am leis cúil hit sé as. So Ceardlann seamróg an cipín. So chur an mór é sin agus freisin tá tú chun an réiteoir pipa é seo a chur chun chuirní na chur an bun. So chuann tú ar filet agus castín filet. So seo an nathair agus seo an seamróg. So is féidir in na páistí dahanna a chur an seamróg é dáisteach. So a rís tá tú chuna a chur síos agus síanacha le na páistí agus aber le tam se chur písa bán dearg ar seo nó péród agus is féidir le aon dahanna a úsáid. Agus nuair atá sé seo déanta agat tá tú chun an secret weapon a thuirt amach agus seo polara. Agus má chuann tú an polara ar an mórd ar dús beg Paul in ngachród ach tam chun an polara faoi má chathair beidir. Is tógann tú amach é. Agus aber go bhfuil tú cócróga sin go bhfuil seair os de chormach, is leor trí cíndíobh seo a bheith agat. Agus an sin bei ceann idir gach beirt agus beg na páistí ag feilm chun is bheith fáinach, chun is fáinach ar cheans agus chun is right. So nuair tá sé seo agat, is féidir lumsa náthasa Paula dhéanamh go héascad mar sin ach ní féidir le na páistí sin dhéanamh mar sin tam chun é seo a chmad ar an mórd agus mé ag leart le na páistí faoi é seo a úsáid derm le chuir de gá lámh ar an seamróg an seo agus an sin ben gá lámh suas ar an seamróg agus ní bheith si déanamh é seo nó plaigeachta agus bheith si de géisteach leat. So by na gá lámh ar an seamróg mar seo agus a tusa chun insin dómh chun is é seo dhéanamh. So chuann tú an seamróg isté go dtí cúil go dtí go búlann sé leis an balla ar cúil agus an sin tam chun gá lámh a chur é seo agus clic síos. Now tá is a grúb chun is é úsáid ach tá sé sin níos fear é sin a dhéanamh dus na páistí go bhaid is go dtigann siad go gaiith siad brú síos chun an Paula churaim. So by dahanna ar seo agus by sé seo data isteach. Agus an sin féin tú do nathair. Agus is féidir é sin a chur isteach agus amach agus a ráile agus taithneoir sé seo leis na páistí. Agus freisin agus si bhí déanamh é seo is féidir le bheith ag leart faoi dahanna éireann agus faoi nathair naomh-pádraic nó mátá aon árán agat faoi naomh-pádraic ní lis agumsa is féidir é sin dhéanamh agus tú ag déanamh é seo. So is féidir ribín beag a chur ar bun más málamh agus sin é is féidir libh ní beidh aon duine go go dtí an mórsúil im lína mar sin beidir go bbeidh mórsúil beag seo ranga agus is féidir na páistí hata speisialta a dhéanamh agus chun an hata a dhéanamh déanamh mé rud tapaí an seo. So tam chun an píosa pápéir a ghearr a gála mar seo. Agus is féidir an stapler all. Aha. So déanann tú é seo, déanann tusa é seo agus leis nuair atá tú ag leagadh an mórd chuann tú píosa
mar seo os cóir na páistí an sin agus is féidir le é dáhaisteach, is féidir le tá is a gcuibh chuna seamróg dhéanamh so béidir go bbeidh seamróg go leor mór agus is féidir le é sin a chur air. Agus an sin chuann siad hata ar a ceann agus an slot beag a rinne siad hena féin agus is féidir marsúla dhéanamh timpeall an rang agus banna siad ansóta sin. So sin rinne tú gá céird agus an sin beag marsúla greibh. So sin é lá féile pádraig agus tá a dul go há tapí bhfuil so Tom chun sicín beag a dhéanamh don tarach. So seo an sicín atá a dhéanamh agam. So seo íon seo. Agus le sin a dhéanamh tá tú chun rud éigean difriúla a úsáid das na páistí. So seo lufa agus de gnánar tá páistí paintáil úsáidan siad scúb ach is malo tríle bhaint as rudí tá difriúil rudí agsúla rudí atá beganín speisialta tríle bhaint as rudí mar seo. So Tom chun piece of plot of paper a úsáid agus paint buí a chu Is dóigh go féidir cuireadh a dhéanamh cosúla seo chumá má tá paint bán agat ach tá chun tríle bhaint as an sicín aniu. So agus na páistí déanamh é seo nuair tá siad ag paintáil tá is a go féin go bbain siad trína chéile. Mar sin beidir go bhfuil sin níos éas go dtíobh má tá cethir os do chóramach. An bhfuil sibh cócróga sin go bhéidir le bheith dhéanamh leis an rang ar fad níl sam. So tá paint ré agus tá an lufa an seo agus aber leis na páistí é a bhrú síos é a chasa timpeall. Bí a caint faoi chuna sa bhhaín sé agus mar sin le. Agus is féidir an pláta a glána mar seo, is féidir brú síos, is féidir le seasamh sús, féidir goil sin níos fearmát an na páistí ina cheasamh don rud seo a dhéanamh. So Tom chun píosa páipéir a fháil agus tá go leor paint ar an lufa an seo agus an sin chuann tú síos é. So brú síos, cas timpeall, brú síos agus brú na himel mar seo síos mar sin agus an sin bannig na páistí ansót as é seo a dhéanamh. So Tom chun inis tá sé seo déanta agus tá sé seo éasca go leor. Tá tú chun piece of glue a chur ar na súla agus síos leis na súla ó rud eile rinne méid armad ag seo rud eile a bheits os cóir na páistí agus tú ag leagadh an mór ná an gob beag. So leis an gob a dhéanamh tá tú chun sin mo bhádra. Tá tú chun piece of carta a ráiste agus caiith tú é eile mar seo. Agus Tom chun tríntáin a gearra ar an píosa a ilmé seo an tríntáin. So seo an gob beag nach go sé glóte agus chuann tú an gob ar an sicín beag. So sin í agus is féidir más mála is féidir chusa tríntáin a chur nó chusa atá leachcearcail agus chuann tú na crothanna síos in aiceil na páistí is féidir le leabhart faoi cearcail, leachcearcail, tríntáin, dímant na crothanna difriúil. Agus sin é go ceartfiúil agus is féidir le é sin a chur ar mála nó ins na málaí scoile chun iad a chuirt a bháile
agus rud eile a rinne mé ní mé chun é seo dhéanamh ach is féidir thu mé mac sa gardín agus for mé cúpla cloch agus is féidir bíon beaga seo a dhéanamh agus be siad antú go lo is féidir anamhuirt den sicín agus fé go éasca is atá sé. So is sort of crohan seo lecearcail agus an gob beag agus nasúla. So is féidir le baina páistí ag spríle le seo agus nach jazz iad. So sin smíanamh eile díreach don tarach agus den cásc just rinne mé rud beag. So tá is a gwibh conas ní le sam cholí wax resist as Gaeilge. Ach so fine to so díreach 5 pieces of carta beag agus an rud a úsáidim go honú le seo a dhéanamh ná pastels. Má tá sé uaireanta ní eibrín na crayon roá. So má úsáid tú pastel díreach le of a haringt agus sinné seo an méid a dhéanaan tusa. Déanaan an tusa an of an piece of carta agus an sin túair ceantas na pastels just na páistí mar seo agus an sin is féidir le é sin a dáhaisteach agus rudí a dhéanamh an of. An sin bíoch an paint go hána isciúil agus nuair atá sé an isciúil is féidir le é sinna féinteáil agus is even le é sinna eáil mar fecinn siad ceapan siad go so tríocht é mar tagan an picture amach agus bíonn siad ansásta lei sin agus má chuann tú piece of taid fear das na rudí sin is féidir brata dhéanamh don rang agus is maisiúcháin jazz é agus is féidir le a carta beag a thuairt bháile. So níor lear mé ach ar feadh lethir cléig agus nuair bhí mé ag cleachta é seo bhí sé bhaid bhí mé a bhaid níos muile. So Sinéad rinne mé sé nó seacht rudí bhfuil an ceisina a gcuibh? So good tá ceis nó go agam sa Sinéad so chuir me sé túsló. Rud a ritlam an sin ná just tiismothirí sáile leis na páistí aga faoi láthair. So an bhfuil aon bhultaí agat donna múntóiríonn seo an bhfuil aon siomh faoile nó achfan ar líne lán le alíonn atá go macht do tiismothirí tá sáile faoi láthair chun alíonn aanamh leis na páistí. Cé nátar féidir le dul le roinnt insprád nó smuointeáil. Well, nuair tám se a lurig aon rud téimar Instagram agus díreach is féidir leat an hashtag a chuiristeach, so má tú ag lurig rud éigid an cás díreach hashtag Easter agus fáin tú lán insprád an sin ach más má leat is féidir leat go le mo leathnach Instagram agus sin Crafty Fun Kids agus ceapan ghfuil an nasca go féin Katie le chur leis an fís seo. So Sinéad agus tá rud éigean Deep Space Sparkle an tanamatá ar Deep Space Sparkle agus Deep Space Sparkle gach ile céird agus gach ile ábhar déanta a cotton sin. So Sinéad ach mollam díobh mo leathnach féin a eáil. Ítach. So Crafty Fun Kids agus Deep Space Sparkle. Okay, ítach. And then bhí na pastels agus cúpla rudí faoi le agat an sin. Cé nach gur féidir stuff mar sin na ceannach? So is féidir leat a gcíbh ceannach san art and hobby shop ach ceanning féin in Mr. Price an cuid is módas na rudí atá agam ceanning in Mr. Price. Is déanam iireacht rudí a dhéanamh le aber cereal busca cereal agus rudí atá agam sa bhaile ach ceanning gachrod in Mr. Price den cuid is mó mar tá siad níos séara ná atá sanna siopaí alín. Ítach. So Mr. Price gach éine. Sin
déir le mo chuig ceistena an bhfuil ceist a ggéine faoin méid a clúdaigh Sinéad an sin leis na ceardar fád ar rinne si an nocht nó bhfuil ceist ar bit eile maidir le aon rud eile a bhfuin leis an alíonn don na Naíonraí. Má tá is féidir le just leart amach. No, forever hold your peace. And was just information. Yeah, ionach. Go bra. So gur Sinéad an céad Ceardlann gur míle maithe go Sinéad bhí sin ionach agus rudí anna fracticúil tásúla gom ná go mééis se bhan an iad siúd a chur a dhéanamh sa seomar leis na Naíonraí. No fiú roint multi a chur chuig na tiismóirí agus iad sáile, haar rifos nó haar WhatsApp nó iad a chur ever cuid man ho síalta féin. Agus an sin beidir nasc do Instagram Sinéad a chur an leis tá cúpas mí a bhíonach ar fáil an sin, so bhil hin hain go háir sin leanam í féin mé ar Instagram. So yeah, Sinéad, táid chun na teasta sinrah agus tafid den Ceardaíocht a chur thugah ar rifos a mórach agus bei níos mólas madidir leis na Ceardlann eile tá agratha a gcuinnig dul amach sa nuclear, so bei se sin á cheola a gcuinnig an seachtainna, agus idir an dálaíonn má tá aon cheisna má tá aon bhiltaí agah ó héad Ceardlann eile a agrú, tar thugam nó tar chuig céire agus is féidir sin a phlé. Yeah, Sinéad? Rud bháin eile tam chun cúpla rangana a dhéanamh dus na páistí. So má tá páistí go féin nó mas máileh é sin a rá leis na páist leis na tistí. Is féidir le na páistí rang zoom a dhéanamh an éonachlumm agus is sin sé an aisce mar páirt de teangatíí le Gélinn. So tá ag tusnú ar an sathrann seo ag déanamh rud éigean do lá na Valentine. So is féidir breanú ar teangatíí agus is féidir do anam a charnúil an sin. So ionach. So an sih teangatíí nó ar Facebook teangatíí agus beisiad an nán an scéal scapa a measc na tiismóirí? Ionach. So sin rud eile donna tiismóirí Ceardlann ar an aisce eile leis Sinéad agus be sé anna fracticú leis na tá sé déire ar na fáistí. Óga. Ionach. So rud le déanamh ach dómh don deir seachtainna is tóga. Okay, so mar ó leon ceist sin a méid an ihe anocht. Okay. Slán le. Slán le. Slán